Le poème est intitulé « Orpheline à la mère vivante ». Orpheline à la mère vivante, orpheline à la mère vivante. Je ne suis pas une somnambule, je ne suis pas une rêveuse, je ne suis pas une prophétesse, encore moins une sorcière. Je ne suis qu'une quémandeuse de l'amour, une mendiante de la justice, née d'une très jolie mère du nom de Burundi. Nous sommes 3 frères jumeaux prédateurs. Un jour, mon frère voulut s'approprier notre mère. Ainsi, le fait s'alima. Des insultes aux disputes, des disputes au combat, du combat au fratricide. Malheureuse fille, je décidai tout humblement d'aller naître ailleurs. Oh ma chère mère Burundi, de très loin je te voyais, à 100 lieues à 1000 lieues de toi. Je te voyais étincelante dans l'horizon, je te voyais luisante ma mère Burundi, je te voyais entourée de monstres et d'un grand feu d'océan qui m'empêchait de t'atteindre. Quand je criais, tu m'entendais, mais tu ne réagissais pas. Quand je te regardais, tu rigolais, mais tu ne disais mot. Quand je te tendais la main, tu me tournais le dos comme une femme acariâtre, comme une femme commère, comme une femme mégère. Ma chère mère Burundi, je voulais que tu viennes me voir dans ce gouffre de refuge, dans la grotte de malheur. Dans le froid, je me couvrais par la pluie. Au coup d'orage, je chancelais sans appui. Dans le chagrin, la tristesse m'encourageait. Dans le deuil, l'angoisse me soulageait. Ne pouvant pas supporter le célibat, j'ai épousé la déception. Ne pouvant pas supporter la solitude, ma compagne était la désolation. Ma chère mère, je voulais que tu viennes me voir dans ce gouffre de refuge, dans la grotte de malheur. Je me nourrissais des insultes, je mâchais la honte, j'avalais les injures, je digérais le mépris, je ruminais les moqueries et je crachais les taquineries. Ma chère mère, je voulais que tu viennes me voir dans ce gouffre de refuge, dans la grotte de malheur. Je restais dans une maison tapissée par les épines. Je m'asseyais sur une chaise de faim. Je me couchais sur un lit fabriqué en maladie. Je nageais dans la piscine de larmes. Ma mère, je te criais, viens, je vais t'offrir un gâteau de poussière. Viens, je vais t'offrir le jus de pleurs. Viens, je vais t'offrir un bouquet de fleurs noires. Ma chère mère, je voulais que tu viennes me voir dans le gouffre de refuge, dans la grotte de malheur. Je n'avais plus la police des nouveau-nés. Tu voyais la peau écailleuse des poissons. Je n'avais plus de bouche. Tu voyais la gueule. Je n'avais plus de jambes. Tu voyais les pattes. Je n'avais plus d'ongles. Tu voyais le griffe. Je n'avais plus de sang. C'était le feu qui circulait dans mon corps 24 heures sur 24 heures. Je ne parlais plus. J'aboyais. Je criais à mon Dieu, bonté divine, pourquoi m'as-tu réduite en néant? Pourquoi naître réfugié? Pourquoi vivre réfugié? Pourquoi mourir réfugié? Et peut-être ressusciter réfugié? Vivre? Non, la vie était mon ennemi de taille. Mourir? Non, la mort m'avait refusé. Je ne vivais pas, je vivotais. Comme les végétaux, je végétais. Je criais à mon Dieu, Seigneur, par ta grâce, sauve-moi de la crasse. Par ta tendresse, fais-moi l'allégresse. Cher Père, libère-moi de ce désert de misère où j'erre, exécutant un air de mystère de la terre. Bonté divine, je voulais que tu me redises ta résidence pour que je te trouve et te présente mes lamentations. Où te trouves-tu? Te trouves-tu dans l'univers? Je monterai sur les nuages, je traverserai le soleil, je gravirai les parois de la lune
pour te rejoindre dans ton gîte et te présenter mes gémissements. Je criais toujours à mon Dieu en disant, où te trouves-tu? Te trouves-tu au noyau de la terre? Je me plongerai au fond des océans. Je traverserai le noyau de la terre pour te rejoindre dans ton gîte et te présenter mes jérémiotes. Je criais toujours à mon Dieu en disant, bonté divine, pour qui m'as-tu pris? Trouve-moi au monde un animal qui n'a pas de demeure. Trouve-moi au monde un objet sans propriétaire. Seigneur, pourquoi m'avais-tu séparé de ma mère avant le sévrage? J'avais encore besoin du lait maternel. J'avais encore besoin du lait maternel. Vous savez, je me demandais dans mon cœur, les oiseaux vont au Burundi et en sortent sains et saufs. Seigneur, suis-je moins importante que les volailles? Les rivières se promenaient au Burundi et en sortent sans problème. Seigneur, suis-je moins importante que l'eau? Le soleil, la lune, les étoiles voyageaient au Burundi en toute sécurité. Seigneur, suis-je moins importante que les luminaires? Le vent soufflait librement au Burundi, du nord au sud, de l'est à l'est, comme si c'était chez sa mère. Seigneur, suis-je moins importante que le souffle? Tout d'un coup, je me souviens d'une promesse divine. Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel. Les projets de bonheur et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Puis, j'ai entendu une voix qui me parlait à travers le psalmiste. Invoque-moi au jour de la détresse, je te délivrerai et tu me glorifieras. Alléluia! Chers frères et sœurs nationaux, Dieu a entendu mes cris et a exaucé mes prières. Chers frères régionaux, ne m'appelez plus étrangère, je suis dans mon pays Burundi. Chers frères africains, ne m'appelez plus étrangère, je suis dans mon pays Afrique. Race humaine, ne m'appelez plus étrangère, je suis dans mon pays planète Terre. Chère mère, je ne veux plus être appelée orpheline alors que tu vis encore. Non, non, je ne suis pas orpheline, seulement ma mère était morte et vivante. Mais j'ai mené un combat spirituel et je t'ai revu un jour et j'ai embrassé mes deux frères. Je reste confiante que j'en suis sortie victorieuse. Je reste confiante que j'en suis sortie glorieuse. Amen.